Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ. Ахабарква йалалу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Йагӏвсыз ахваша Черкес къала йтагылу апечать дзы апны Алашара жвлара адкӏылара йылнахыз абаза уагӏахъа рыбызшва ркультура гӏахчарала тшауцӏнарыхрала асквшква 2017–2019 руацӏа йчпачӏву ауысла йалакӏу апрограмма апкъ йтата сынчӏва адуней йгӏаквылыз ахвкнигакӏ рпрезентация акӏвшатӏ. Ансисквша Алашара жвлара адкӏылара акнигаква ргӏацӏщтра, ргватра азынадырхитӏ. Абар сынчӏвагьи ауат рбзирала хӏабаза уагӏахъа рыхъазла змагӏны ду хвгӏацӏщтракӏ адуней йгӏаквылтӏ: «Абаза саби литература-фольклор», «Абаза саби уысара хрестоматия», «Афырква йырзынархуа цӏхъва змам ахъмаштылра», «Йбзу аполк абазаква», «Абаза хӏа йтынха». Апщкнигакӏ хӏыбызшва црила йгӏвыпӏ, азакӏ урышв бызшвала. Йахьчӏва презентация хӏызлу книгаква йгӏацӏщтра ансисквша йыжвдыритӏ, ану Алашара акнигаква гӏацӏырщтитӏта. Йахьчӏва хвкнигакӏ презентовать хӏчпуштӏ. Акнигаква азакӏ Батал Къасей йтынхала книгакӏ, ахьызла «Саби литература», «Саби уысара, саби литература» хӏва, «Абаза фольклор» хӏва агӏвбагьи алахӏцӏан. Ауи йара йгӏацӏимщтыз акнига йгӏацӏарщтхтӏ. Хӏаджь-Исмаиль, Хӏаджьбакь Хӏаджь-Исмаиль дадынхалтӏ ауи акнига. Нахьани Шхай Катя дадынхалтӏ «Саби литература хрестоматия» хӏва. Ужвыгьи хкнигакӏ йгӏацӏцӏтӏ, азакӏ урышвла, агӏвба абазала. Аредакция, «Абазашта» аредакция йадынхалаз Кӏвалфар Дауыс лынхагӏвчваквагьи ари абашта айсра 75-летие зырхӏвауа, ауи ахъала книгакӏ гӏацӏарщтӏ. И ану Алашара Чкӏала Георгий дадынхалын йгӏвтомкӏхауата, апхъа 6 сквша апхъала томкӏ гӏацӏцӏтӏ, «Абаза фырква» хӏва. Апрезентация атшын акнигаква йрыдынхалаз аавторква агӏацӏщтра шӏыцква джьащахъварата йрыншвалыз, амадзаква йгӏайззаз апхьагӏвчва йрызгӏахъырттӏ, акнига йшадынхалуаз йгӏаквчважватӏ. Йгӏахӏахвпӏта, Алашара жвлара адкӏылара ахабарргагаквала ахъвшара аунашвачпагӏв, ажурналист Чкӏала Георгий йадигалта сынчӏва «Афырква йырзынархуа цӏхъва змам ахъмаштылра» зхьзу акнига Абазашта йауата хъацӏара гӏазырбауа йайсыта 471 медалькӏ гӏазквындыргаз 417-гӏв рхабарква аншвалтӏ. Уахьчӏва хӏызквшахӏатхаз ауыс зджьара йгӏанымхауата магӏны ду амапӏ хӏыжвлара рыхъазла. Йауухӏварыквын, ауат агӏвыраква йгӏахӏырбаз, хӏызквчважваз, сидрума, йалых халахӏцӏаз, ауат зымгӏва хӏара хӏтурых йапщылапӏ, хӏара хӏажва йапщылапӏ, ауат зымгӏва ауагӏа рылахь йапщылапӏ. Ауи хӏатырла дзачӏвызлакӏгьи, сидрума, арса хӏуагӏа ртурых ахьыла згвы нарху, хӏуагӏа ражва ахъазла згвы цхӏауа, ауат агӏвыраква зджьара йгӏанымхауата магӏны ду рымапӏ. Акнигаква акъала акытква рапхьартаква егьи абиблиотекаква йрыртуаштӏ. Ари йахъазымкӏва акнига хвытӏа Алашара жвлара адкӏылара аныргӏалу аофис апны йузыгӏахуаштӏ. Аджьбакь Анжела, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Сквш щарда гварата йгылаз Къазма кыт рапхьарта 600 метркӏ гӏазцӏазкӏуа рыпшцӏа хӏахъвыркӏылтӏ. Ауыс рыцӏа йауацӏыхта хӏтелерадиокомпания нхагӏвчва гвып йдрыхӏазырыз агӏвыра апны швапшы. Къазма кыт йтагылу Цекъва Пасарби йхьыз нкъвызгауа апхьарта апшцӏа швабыж йдупӏ. Апхьарта анырчпагӏвацаз йдыргылыз агвара йъажвыз йгӏалцӏла йгӏакӏахӏыз йкӏахӏан, йгӏагыладзахмызгьи йаъан. Ари гӏалцӏла апхьарта апшцӏа майрата асабиква ракӏвымкӏва архъа йыкву арахвквагьи ауасаквагьи щардала йангӏаталуаз гӏаншалун. Абар сквш щарда цӏуата, урышвла йсхӏвапӏта, 20 лет ацӏыхъва сагылан ашкол агвара хӏчпарныс. Ауи щарда уыс ухӏварквын, щарда уаквчважвауашын. Хӏзымхӏваз гьаъам, хӏхьамцаз гьаъам. Ауи асквш щарда абуаса йхӏызнитӏ. Хӏхътӏыта арахв аталуа, амашинаква аталуа ауаса йаъан. И ауи асабиква рыхъазла по безопасности, по охране и по терроризму, и экстремизму ауи йхӏчпара атахъын. Ну, йгьхӏалымшузтӏ ауи. Цӏыпх хӏхъада Темрезов Рашид Беспербеевич сход граждан йчпауата ауи ауыс йангӏащтӏысх асхъан унашва ритын, Аллахӏ дизыразхатӏ, хӏдепутат Дзугов Муса, Дзугов Зауыр, ауи ауыс тагылан, ауи ацӏыхъва тагылан и через парламент Единая Россия йхӏзырхвгӏатӏ. Ауи прямо асквш шӏыц аталуата. Ауи щтарагьи ауи агвара злахӏчпуш щтӏан. Агба Мазан заман бзидздза зцӏыхъва дтагылаз ауыс, ари абаргвыра гвымнагьта йазыгӏанымхаз агӏвычӏвгӏвысква рбзирала сынчӏва апхьара сквш шӏыц йадахӏвуата йдырхъйатӏ. 600 метракӏ гӏазцӏызкӏуа апшцӏа гӏахъвыркӏылтӏ, уызлагваралуаш агвашв шӏыцква агвара йаццахуата йладыргылтӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ, йгӏасцхърагӏатӏ, йапхъахауата йсхӏвуштӏ Экстеков Муса, аучительквагьи йацыта ауат йазхӏкӏыз ахча, ауат йгӏаларцӏатӏ датшагьи: Гвагвна Мухӏарби, Иванов Марат, датшагьи Махов Зубер. Ауат йгӏахӏцхърагӏан, абари уахьчӏва уалагата школ хъгӏвапӏ, зымгӏвагьи гвашвкӏ йахӏтатӏ, узлагваралуашгьи йхӏчпатӏ. Аллахӏ ду днарзыразхатӏ ауат. Агвара шӏыц йахъазымкӏва апхьарта анхагӏвчва йгьи апхьагӏвчва ужвыгьи шӏыцраквакӏла йдыргвыргъьатӏ. Хӏнатраква рпны йызнымкӏва хӏгӏазквчважвахьаз хӏреспублика ауацӏала йгӏахъыртӏуа «Точка роста» хӏва йызхьзу апещква сынчӏва ари апхьарта апынгьи йгӏахъыртӏытӏ. Ауи федеральный программата йцитӏта, ауи рыхӏазырра ахъазла агӏв-кабинеткӏ йхӏырчӏаджьра атахъын, йшатахъу апшта по всем технологиям, по всем параметрам йчпара атахъын. Ауи уыс ду аквын. Ауигьи йхӏцхърагӏатӏ швабыжта абаза организация ахъада Кончев Умар и женсовет йахъаду Цекъва Ася. Йрыцикӏытӏ генеральный директор РТИ Тлябыч Карабек. Ауи ахв где-то до 100 тысяч йатахъкву хӏитатӏ: линолеум хӏитатӏ, краска хӏитатӏ, гипс хӏитатӏ, ДВП хӏитатӏ щардата. Ауи акӏвпӏта зымгӏвагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ йхӏыцӏагылта йхӏцхърагӏаз. Ужвы асабиква ари апрограмма апкъ йтата гӏв-кабинеткӏ ауыжвгӏанчӏви технологияквала йадгалта йрымапӏ. Йапхъахауа акабинет технология йгьи ОБЖ йырзалхпӏ, йыгӏвбахауа информатика. Кӏьадата апхьагӏвчва ракъыль ацӏарара йгьи рдырраква йгӏарыладырхӏвуш шахмат асрала тып адгалапӏ. Апхьарта мачӏ-мачӏымцара апхьагӏвчва йыззыбжу, йрымаджьащахъвахуш, сабап злазлуш ашӏыцраквала йадыргалитӏ. Ужвласыла апхьарта анхагӏвчва апшцӏа дрыпшдзырныс рмурадпӏ. Араъа йлаз ацӏлачвква ртарала ауат цӏла шӏыц лырцӏахуаштӏ. Ари ауысла ацхърагӏара гӏарддрадзуштӏ Абаза жвлара адкӏылара анхагӏвчва. Аджьбакь Анжела, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшвква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏартуала, уачӏвы Къарча-Черкесла шӏыпӏаквакӏ рпны ква гӏаквуштӏ. Апша ласыра секундкӏ апны 5 метркӏ йнадзуштӏ. Ацха хӏауа пхарата 12 градускӏ амазлуштӏ. Тшынла пхарата градус 25 азлуштӏ. Абаза районла ацха апхара 12 градускӏ йнадзуштӏ. Тшынла ахӏауа градус 25-дза йпхуштӏ. Черкесскла ацха хӏауа апхара 13 градускӏ йнадзуштӏ. Тшынла ахӏауа градус 25-дза йпхуштӏ. Всё, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Сентябрь а 30 абхазия бзазагӏвчва Апсны асквш 1993 агӏан йгӏатыргаз агӏархвитхра амш дыртлапӏитӏ. Хӏайщчва апсуаква ари амш швабыж хъвду азырбауата йаъапӏ. Йауа ухӏвузтын, йара ареспублика гӏархвитхра акӏвымкӏва, ари айбащра Апсны ахьыла йайсуаз 3000 бжакӏ йуагӏата йагатӏ. 5000 аъара хвхьхатӏ. Йыцыз 200 райхӏа уыжвгӏандзара йгьрызгӏаухуам. Апсны агӏархвитра йазабакӏтӏ ймачӏымкӏва хӏхаквлагӏвчвагьи. Абхазиа сквшыпхьадзагьи йхӏызшӏыртитӏ, День добровольцев-гьи рхӏвуам, День Победы-гьи рхӏвуам. Абара День добровольцев йцаз амыз август месяц, 15 август День добровольца йыкъан, ачкӏвынчва хӏыкъан, саргьи срыцын. Бзидздзаны йакӏвдыршитӏ, Аллахӏ дырзыразхитӏ. Сквшыпхьадза День Победы-гьи рызшӏыртитӏ. Уацӏыхъван йаладзкваз ртахӏчваква с 20 сентября по 1, 2 октябрь йырзшӏыртитӏ ауытгьи. Зан заба бгу ауыт, хъапщыла сабичва змаз, значит, ръахӏыльчваква ухӏваргьи ауатӏ, йаладзкваз ачкӏвынчва. Йызгӏвадахитӏ, абхазква уала кӏыр рухӏвушын гьыкъам. Йшырчвхӏахьугьи, даже уахьтӏа хӏызлу абари апандемия зырхӏвауа ауыт ртшгьи гьбзирам йшгӏанарбола, йшырчвхӏахьугьи всё равно сквшыпхьадза 200-300 человек бесплатно приглашать къарцӏушын, гостиницаква йтупӏ, экскурсияква йыргутӏ, рыла надырпшытӏ. Интернет уапшырквын щардагӏвы гӏанарбитӏ ауаъа. Кабардино-Балкариагьи хьылагьи абазаква мачӏпӏ йубауа. Йара абазаква йшцауала операция дуква йрылан. Ауаса йзаъайа абазаква зумбауа интернет апны? Ауаса йзаъа абазаква хӏызмачӏра, потому что хӏхъа хӏыртшхъваныс, хӏхъа хӏхӏваныс кӏара бзи гьгӏбум. Къванчагӏарагьи хӏымазапӏ айсра анакӏвшуз ауаъа, абара Ахмед йшихӏваз айпш, действительно, абари апш телевизионщикква найыргьи гьыруамызтӏ ачкӏвынчва щардагӏвы, ну, были свои причины. Казбек рыцхӏа камеракӏ йыманща йахъахӏхкваз акассетаква йызегьи хӏымапӏ. Мухӏамад йгӏаситын адискква йрынсцахын ачкӏвынчва йрыласшан. Арахьы йдута рыса зджьакӏ найра чужойква апш хӏычкӏвынчва бзи гьырбамызтӏ. Ужвы йызегьи Согъвым первый анын дталтӏ, первый аныр дталтӏ. Первый аниталаз Качера группа ракӏвпӏ. Заур Шинкауа дакомандирын агруппа, хӏычкӏвынчва ракӏвпӏ первый ана Согъвым италаз. Это всё, йызегьи йырдыритӏ. Йызегьи йырдыритӏ ауи. Йызегьи ауи, даже аштабгьи йырдыритӏ ауи. Это просто йгьырхӏвам, Ахмед йхӏваз цӏабыргупӏ, заджвгьи даже йахьтӏаз акъарантӏ усыхӏви, амарджьа уагӏа, ну, видимо, хӏщалазапӏ, бзи гьгӏамбозапӏ ауи апшква. А так Согъвым йталаз первый Кенжев Энвер, Шинкауа Петрик, хӏычкӏвынчва, Петрик зысхӏвауа Заур Шинкауа дакомандирын, Петрик хӏва рыцӏа дыжвдыруш, са дсахӏбапӏ, уыс гьсхӏвам, Заур Шинкауа хӏкыт дауапӏ хъвжвы. Хӏычкӏвынчва ракӏвпӏ первый аниталаз. Арахьы дара афон отношения убарыквын, ауагӏа хӏнарбара, в смысле, ргвгьи рпсгьи ахътӏыта абуса йзыкъвупӏ. Йара ужвыгьи апсуара йара вообще ауи йшыкъву. Сентябрь агӏан йакӏвшаз Сухум агвыквсра 11 мышкӏы йакӏвшатӏ. Сухум анадырхвитха амщтахь йгӏайуаз атшын сентябрь 22 амраташвамтали амра гӏацӏцӏыртали йгӏамгӏвайсуаз айсыгӏвчва Гвылрыпши Очамчыра районква рымажаква Кадор дзыгӏв йхъысуа ацхӏа апны тшадыркӏылхтӏ. Сентябрь 30 Апсны йгӏацӏанакӏуа ашӏыпӏа шабгу хвитхатӏ. Йырзыхӏтахъпӏ хӏайщчва ауи апш рыцхӏагӏа йахӏа рымбарныс. Ли Заур, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы аспорт хабарква. Йагӏвсыз атшпсщара мшква рагӏан грепплингла Домбай апны Россия ауацӏала йакӏвшаз анкъвакъвра 300 спортсменчва гӏазнаддатӏ. Ауи далан хъацӏара ду гӏазырбаз хӏхаквлагӏв Агыр Амальгьи. Ауи ЮФО егьи СКФО йагъьу аспортсменква данрайгӏай амщтахь дапхъагылагӏвхатӏ. Йгӏашвхӏыргвалашвахпӏ, щарда мцӏуата Ставрополь апны йакӏвшаз йара ари йапшу анкъвакъвра апынгьи Амаль йхьапщу амедаль гӏайквнадыргатӏ. Йзыхӏтахъпӏ, Лахь Кавказ рыцӏа йагъьу аспортсменква йрылапхьадзахауа Амаль рыцӏагьи адахӏвра дуква. Ауыла ахабарква йалу хӏтеленатра алхӏыргитӏ. Бзила йащтагӏайуа апщашадза.